Angahlali phansi ngokhona nje. Kokugqibela nje. Ngiyafike. Bangcwele uThixo sakuba samamkele kudala umoya wentobeko kuthi. Sakuba simamkele wakha umoya wentobeko kuthi. Hallelujah. uYesu Kristu uthi izani kumnonke nina nibulela kani isindwayo ndakuninikeza ukuphumla. Kube nevesi athi fundani kumke ngoba ndithobekile ndinobulali. Hallelujah. Yonke into uThixo ayithembisileyo inemiqathango yayo. Uba uthembise uThixo kuwe healing, kune stages odinga into yokubana uye kuzo so that uzo receive healing. Hallelujah. If mhlambi uThixo ukunikeza sisilungi iduty yokuba ube ngumveleli, kune process efuna uba uqale wayihamba uyofika phaa kulaa msebenzi. uThixo uyakwazi athi ndikumisele uba ube ngumfundisi, akubonise in 10 years before ube nguye. Hallelujah. Uyakubonisa into yoba ube yintoni, uzoba yintoni wena, ngumfundisi. Mhlambi uzawubonisa through a dream. Every time umile ume phakathi kwabantu uphethe iBhayibhile uyabathini, uyabatitsha. Ukhona umehluko phakathi koteacher nomvangeli. Hallelujah. Okanye phakathi koteacher nopastor. Hallelujah. Ezinto ziyelelelene kodwa zifana. Hallelujah. Even nendlela abenza ngayo ayondlela ifanayo, because uteacher unalamoya amnikeziweyo anointelwe wona uba makenze laa msebenzi. Nomvangeli unomoya anointelweyo ongazo operate apha kuteacher. Hallelujah. Most of the time mawubhili in a teacher bana lanhliziyo. Yabona mos xa utitshala bana lanhliziyo uncekelelo. Uncekelelo kade umvuba uyivile lento. Yele nto athi xa ethetha uMr athi niyaziva ezi zinto, niyaziqiqa noba noyolo, because umfundisi unalanhliziyo uba alikwazi uba ndishiye izimvo zingayivanga lento. And umoya wokuba ziwuvile uba lapha kuye. Naxa zingayivanga umoya ulapha uyamxelela uba abayivanga lento. Akuba uyathandwa xa besithi mhlawumbe uMr nalo nabani nomileyo athi hayi khaniphinde lento bendithetha ithi. Ngela xesha umoya umxelela uba anithenanga anivanga. And uba iviwe nguSinovuyo angayivusisipho ithetha ukuthi ayiviwanga, because uthunyelwe ukuthi ibandla alimiselweyo makaqiniseke into yokubana likwi-same understanding okanye likwi-level enye yokumazi uThixo. Hallelujah. Bathi bangcwele yonke lento ndithetha kule nto ndithetha ithi yonke into ine-steps esuka kuzo. Siyazifuna izethembiso zikaThixo but asikwazi uresponda kwizinto uThixo athi masizenze. Manela nayazi uba enye izinto esisinzelwe yintoni? Sisinzelwe nokulingwa oku. Uthele sithi uPaul athi ndizingca nangembandezelo ezi. Sisindisela uba masithi masibandezele because ithi iBhayibhile onyamezele kwade kwasekuphele ndakumnikeza ntoni?
isithanga sobomi. Hallelujah. Aphinde athi lowo weyisayo ndizamthini mina, ngizomhlalisa nami. That means bangcwele sibekelwe ukuze sibe ngabeyisi. Hallelujah. Uthi Mr. ngenye imini ungaboza ucimbe nakanye into yokubana apha ensindiswe na uzange ukulwa uze fighting bangcwele. But uthe omnye umzalwane asili nagazi na nyama silwa nantoni nemimoya. But udinga into yoba ube ne-understanding. If ukubheka kuwe about what has been said elizwini, awuzukwazi uba ne-understanding yokubana how to treat umuntu of this situation. Okanye ndizamsolva okanye ndizamlungisa njani umuntu okule situation yokubana umzekelo umzalwane uyavukwa ngumoya womsindo. Hallelujah. Angathi uThixo athathe wena sisilungi. Ngendlela abantu xa bekujongile babona umuntu okhulileyo. Usisilungu angene ngumoya wovela cambuke noba icambukise. Hayi bo, ngela xesha wenza lanto udinga umuntu ozoku-understanda. Ikhona inkitha ezothi hayi kusisilungu enze kanje naye nawe yenza into nje. But kudingeka umuntu ozoba nenhliziyo ethi ungeniwe ayo original yakhe le. But nalapho kugqithwa our salvation. Hallelujah. But thina singabantu bangcwele, enye izinto esibizelwe kuyo is the faith. Ukholo luyasebenza emntwini. Nami ndike ndaqonda Nkosi yami ndibe ngathi i-theory le xa ithethwa. Uyayazi uba xa uthandaza ukholo. Xa ushumayela ukholo. Umzekelo xa uthe emntwini uzungeli uthi makathi uze uthini ungeli. The faith that you have when I'm uthetha lento izawulinka nala faith kulami umoya wokuba aphele kuyo. Hallelujah. Naxa uthandaza nyayazi ba sometimes uThixo angasivu mthena ngenxa yenje ba sithandaza singakholwa. Into yayibangela uba abafundi bakaYesu bahamba noYesu kodwa bothuswe zizinto uYesu Kristu azenzayo. Yiyo le nto athi kubo ngenye imini uba ningake nibe nokholo, ningake nithi nakule ntaba mayifunquleke isuke kule ndawo yekwe. Hallelujah. Bangcwele ithi iBhayibhile bonke ke abatheni abakholwayo i-foundation yensindiso yethu ibhekiswe kwi-faith. Yonke into yethu isekelwe kwintoni? Kwi-faith. Mamela sisihlehla, uba awukholwa that ispirithi sombulo endinaso namhlanje siyaphela. Ucimbi uzokwazi ukholwa, ungakwazi uthandazela usisipho phela ispirithi sombulo ungakwazi usikholwa wena into yobana siyakwazi usuka emntwini. Bangcwele wathi apply, si-apply le nto siyibone kuthi. Xa uthandazela umuntu uya ngepower. Bangcwele akumnandi ukuthi bawo ndiyayazi le nto uba amandla ayo akuwe. Kube kusinto apha engqondweni yakho ndakubona bawo uyenza kuwe. Andithathi mandleni am kodwa ndine-reference engine. Do what you have done kulo muntu. Uyazi uba indlela ebanepower ngayo. Bangcwele uThixo akhodwa ithanda ngathi lusuku. Usibizele ukuthini? Ukumzukisa. Mamela sesixa sithetha Nkosi yami ibithele ndizihlele mina. Ngiyazazi ngeze haye kwakuthixo. Hayi Thixo kaloku nayo uba nesithukuthezo bangazukiswa mamuphi. Abona into yokubana no, mhlawumbi bakhona abanye abatrayile into yobana asiyeke zehle kubo but behlulakala. Bangcwele umuntu xa kufaka kwi-challenge ukuthembile. Xa umzekelo Mr. Willie uthi ndithetha some group yabazalwane mayihambe yomisa intente kule ndawo.
ngokwenza lanto usithembile uba will make it. Amen. Xa usithi hamba ubeke isandla kulo muntu, uyayazi uba uthuma umuntu oyaziyo le nto ayoyenza. And the power to do le nto, nawe ngelaa xesha ubumdelegator okanye ubumbeka uba makayenze laa nto, ubuqhutywa yipower nayo. Kukho uThixo into ayibhildayo kulo mntu. Hallelujah. Mamelani bangcwele, izinto uThixo ezisehlelayo ngamanye amaxesha iyaziyeka zehle ekhona ebukele, ngoba ekwazi into yokubana wena nguGideon kwelo lizwe. Ngohandini elinamandla, hamba nganamandla nawo. Uba ayikho njalo, wayesenzani phaa kuYobhi? uYobhi ithi iBhayibhile yindoda egqibeleleyo. Njengopointi yodwa, yindoda etheni egqibeleleyo, ethe emoyikayo uThixo. Umntu owenza ubulungisa uThixo ngamthetha amyeke, because kaloku into mhlawumbi olungileyo yayibona kanti uba wenza izinto ezilungileyo. No, uThixo wayefuna usibonisa into yokubana anything yenzeka xa umkholisa uThixo ukufaka kule nto. Into ayifunayo wayefuna ntoni? Uzomo lwakhe. Wayeyazi uba bangcwele into kaYobhi wazukiseka ababemngqongile banika udumo kuThixo. NoYobhi wanikeza ntoni? Uzuko kuThixo ngento ambone emsindisa kuyo engayena akanokuphuma. But kunamazwi athi xa yowethetha, ndiyawazi ukuthi umhlawuleli wam uyaphila. Ndithi bangcwele abantu amandla osindiso akabonakali ngokusithi haleluya mukhulu umusa. But amandla bese bethi labazalwane, amandla ensindiso abonakala xa uwedwa, naxa kufuneka uveze amandla alento unayo. Niyayazi uba bakhona abantu abakholwayo athi umntu mamuBhili xa sele about to die, xa kuthiwa nantsi ingoxo yamayeza, ubonwe kaloku umntu xa egula ukulaa moya okakaso uyatyiswa, uyathi umbone umntu sezilibele nokungubani. Bangcwele ndinento ethi makesekele uzilibale uba singobani. Ubuthina ke buphi busezweni. Hallelujah. Because ithi iBhayibhile oliva ilizwi angalenzi ufana nendoda efika isibhuku esibili, ithi xa ijika ijonga ngapha izilibele noba ibitheni ibinjani. But kudingeka abantu bangcwele, abantu azothi umntu noba ukwimo yoba ndingaphupha, bangcwele abamthembayo uThixo. Uthi umntu noba kusithiwa khawusele wethu nanku umhlonyane, athi akasakwazi ukuthetha, but uthi no, kungokuba uyazazi into yokubana utheni ungubani. Ndiqinisekile uYobhi kwakuba khona nezinto apho khona waye acetyiswe ngazo uba ubuthathele Yobhi uzoncedakala. Bangcwele uThixo uyayenza into kuwe ayiyeke yehle, kanti kukho into azoyenza phaa kuwe. But ufuna kuvele ntoni? I-faithfulness apha kuwe. Kwalapha kuYobhi loo ndithetha ngayo, ithi iBhayibhile ezaa zinto zazifile kuYobhi, abantwana nemfuyo yakhe, after enqobile uYobhi zaphindwa. Into endiyifundileyo, anything uThixo akubeka kuyo njengoba ndithi ukuthembile, andikhona le nto izayo, makavese ihambeleni kanje. Imeko ofakwa kuyo okanye engena kuye njengekhona uThixo kalili, but uyakuyeka ngoba efuna kuzukiseka intoni? Igama lakhe. Hallelujah. Then ndithi le ndawo xa ungena phaa, yazi into yokubana ikhona le nto uThixo afuna ukuncumisa ngayo, but ufuneka uqala udlule phi kulento. Yile nto ndithi bangcwele, uThixo umntu amnikezileyo kukhona iprocess edinga ukuthini? Ukuhanjwa.
Hallelujah. Uba wehlula ukuthi masizihlambululeke bangcwele. Hallelujah. Hleze kuthi kusele idini singakwazi ukungena okanye kusele ixeshana singakwazi ukungena kuko ukuphuma. But uba ukwazi uresponda kulonto sisihlele awukwazi into yokubana le Thixo oyibona etyala pha ukumelana nayo. Sometimes ungaya kuyo uThixo akunikeze because uthe usihlele azina uyabo but ungakwazi umelana nayo because izinto izibabalo sinendlela sinemiceli-mingeni yazo. Bangcwele usezozusho ndicela sencwadi kaIsaya. Le ncwadi iyavuka Isaiah 55 ibike yasheshwa ngomnye umzalwane nje nabesebenzile sihlangene manje iyaphinda ngoku iyatyhileka sisazo nje the word of God. Ncwadi kaIsaya 55 Isaiah 55 inceba kaThixo nesisa. Inceba kaThixo sisisa. Hallelujah. Mamelani bangcwele. Nasencebeni mosikuthi wasafumana into esingazange into engasifanele Thixo wayenza yathi yasifanele. Sihlehle ngicela nje undifundele sisi. Sabe sifunde nje ukwehla. Then I think sizophela pha verse 3. Verse 1 to 3. Isaiah 55. Isaiah chapter 55. Iintsikelelo zomqophiso omtsha owenziwa nguYehova. Verse 1. Wenani nonke nina ninxaniweyo, yizani emanzini nabangenamali. Yizani thengani nidle. Yizani thengani iwayini namasi. Ningenamali. Verse 2. Yini na ukuba nilinganisele imali ngento engesonto, nokuxelenga kwenu ngento engahluthisiyo? Phulaphulani kum ninyameke, nidle okulungileyo, umphefumlo wenu uxhamle ukutyeba. Hallelujah. Yizani nonke nitheni ninxaniweyo. Hallelujah. I remember bangcwele iBhayibhile ithi abazali bahlala beyithetha le njengeqhama kuDavide lo njomiso kaDavide chapter 42 njengeqhama lilangazelela ntoni amanzi kanjalo umphefumlo wami uthini. Hallelujah. Ndicela into yoba le nto niyithathe ngoba kuthethwa ngalawa manzi angowokuphuma okanye amanzi angowokuphila. La alelizwi, la angumoya kaThixo. Hallelujah. Njengeqhama lilanga kanjalo umoya wami uthini ulangazelela.
wozani nina nitheni ninxaniweyo, yizani xa ninonke, nanga amanzi, yizani nonke, nabo bangenamali thengani nabo ukutya nitye. Ithetha kanjani le nto? Bangcwele ithi le nto ngamanye amazwi, kuThixo sisilungu akho nto ingenzekiyo. Kuthiwa abangenamali babathini? Uyathenga into ongenamali ngokobuntu? Hayi, akathengi into ongenamali. But aba kaThixo kuyathengwa, nalo ungenamali athini? Athenge. Nawe ungenamali ntoni? Yisa. Ithi le nto ngamanye amazwi, isisa sikaThixo sisimahla, inceba kaThixo i-free. That's why nosindiso lwethu leza free, nezinto zikaThixo zinjani? Zi-free. But bangcwele kunento edingekayo, phulaphula, ugcine, wenze, kuzokwenzeka, uthethe kwenzeke le nto uyithethayo. Hallelujah. Mamelani bangcwele, bangcwele sigcwaliswe yi-faith okanye lukhono. Ndiye ndayibona le nto bombatshini, Nkosi yam, siyakwazi uthenga, sithenga ngokholo. Uyayazi into yobana uyakwazi uthenga imoto ungenayo emthandazweni, imoto ibe khona. Kutheni ukwazi into yobana ufumane into obona, Nkosi yam, imali endinayo andikwazi uyi-afford? Nditsho bangcwele, mhlawumbi mambili uyayazi uba uphangeli, kwenzeka uba uThixo entliziyweni yakho ufuna ihouse but awunayo imali ethini. But uThixo ngoba unguThixo onazo zonke izinto, ayenze ihouse ibe khona. Uthi xa ujonge lo Nkosi yam, akho nesende pha. The reality is that andithenganga. Hallelujah. Ndiye ndayibona le nto ngoba Nkosi yam, by faith zonke izinto esinazo siyakwazi uzithenga zibe khona ngoku singenamali. Just claim le nto uyifunayo by faith. Thixo u-A no B no C ndiyamfuna ebomini bam, mawenzeke. Guys, izinto ziyafumaneka kwaThixo. Kutheni le nto uzohamba uThixo akubeke esihle kwipost, oko Nkosi yam, according to my qualifications andideserve le post, kodwa uThixo akwenza uthi uyideserve. Noba unayo into, in other words, noba awunako ukuyifumana le nto, uThixo uyakwazi ukuyifumana. That's why uThixo ezibonakalisa nawe wena mntu mhlambi ubusandula ukusindiswa. Uqala iveki unesikete esibi, uthi kuphela inyanga uboma Nkosi yam nanku umzalwane ngena, uyile evenkileni wayothenga esa sikete. Just nje inceba sisisa sithi, because uThixo izinto eziza ngemali bangcwele siyazifumana imali singayiphethanga. Guys, if you are faithful before God, uThixo uthembekile kuwe. Ithi iBhayibhile endiyifundayo, uthe wasondela kuye naye wothini? Wasondela kuye. Xa uthi iBhayibhile indlebe yakhe iphulaphule kusibika kwantoni? Babona? Kwamalungisa. Kanti ndifuna uxela ungaziphathi namhlanje uthi, hayi, as long ndikhona into endifuna ndiyifumana. Mntakwethu, yonke into ihamba ngantoni? Nge-process kwaThixo. Ayikho ke i-process esihamba ngayo ntoni? Ngelizwi. Ebangcwele ithi iBhayibhile sanokuchitha imali ngento engahluthisiyo, ngani ukuba nibulaleke ningaleli noko. Niyabulaleka but aneneli. Usihle bethethile ke into yobana singabazalwane, utheni into bendinayo enhliziyweni. Asibe ngabantu abazifundisa intoni? Ukwanela. Hallelujah. Mamela nje nabanye abazalwane, ngathi Nkosi yam, bengicokola nomnye umzalwane ndibana naye. Mazi. Ndithi iproblem yabazalwane okanye iproblem yabantu, ufuna ukuzibeka kwi-status sabantu
uThixo abasikelele ngelo xesha uba mabebe kulaa level. Abe yena engekazi meet requirements uba mabawufika kweza status. Azise ngenkani kweza status engakafiki kuzo. Hallelujah. Uthi ungaphangeli. Mandithi umzekelo sini. Uthi silungu yaphangela, miss. Ufuna uba yonke lesisuka ayithengileyo mayibe ku unespirit sokuthini sokunganeli. Because yanela kule ndawo uThixo ambeke kuyo ngelo xesha ukho le nto yakhayo kuwe ukuze ukwazi umelana naxa sele ekuphakamisa uThixo. Yena ndithi iBhayibhile ozithobayo yona othini ophakamisa. Ndithanda iBhayibhile ithi osisityebi makazichayise ngantoni ngokuthobeka kwakhe. Nophakami nolihlweni makachayise ngantoni ngokuphakama kwakhe. Because uzaba nento ethi Nkosi yami noba kunje akuzuhlala kunje. Sufuna uya ngenkani uyifumane into lingekafika ixesha lobana mawuyithini mayifumane. Zonke izinto zivela kuThixo ngexesha elirayithi. Imbi into yokubana kuzokwenzeka Tash uyayazi uba kwena umtip-top class yonke le mihla. Andithi kunjalo kanti kayito Tash. Hallelujah. Uthi i-top class isuku yonke le mihla. Usuke wena uthi ufuna iteke we-Adidas ye-900. Wena uthi ufuna ntoni iteke ye-Adidas yantoni ye-900. Phofu ko wena ukuthiwa ntoni? Niyayazi uba nabantu abakholwayo bangcwele bayayazi bayakuyenza into lo mkhuba uthi ushashe abazali bafuna izinto ngenkani. It is not good. Jonga i-situation obekwe kuyo uThixo yanela yinto. Bangcwele ndithanda lo ngoba ndi-experience. Mna I'm the one of abantu ngomnye okanye ngaba ngumuntu oqala ekhaya ukusindiswa ekhaya yakhe. Amen. Yes. Usonto nomzo. Thela phaya ekhaya. Amen. Ndaba ndimothini osindiswa. Nayazi bandi ndawayitheka lento ndithi umthandazo endandinawo. Ndathi lento ethi kodwa ndinedistikhile into ethi bawo ndicela uncedela ekhaya ngekitshintshe. Ngimthandaze endandinawo. Fundisa ukhumbula each and every time. Uyayazi ba la mnqweno la nhliziyo uThixo yayibekwa nguThixo lathi bamanthandaza ke lakhaya yonke le mihla. Futhi ndathandaza uThixo weva wenza la tshintsha. Hallelujah. Zange ngifuna into yokubana hayi mandihambe lokhahlala kumakhaya angcono ngoba ekhaya kumphethe. No, kawanele manje kule ndawo uThixo akubeke kuyo. Because one day uThixo uyakunyusa. Hallelujah. Uzophula abanye unyusa abanye understand ebangcwele. Umuntu ovela warich bangcwele. Yona iBhayibhile isitshela iBhayibhile nangona sithi sisitshela. Kodwa isitshela iBhayibhile amaxesha amanje akasi-appreciate. Because isitshela sisecicile ngoba izulwini ngaze ngazini. Ngoba kaloku la ndoda yayifuna ukuphumkana uBangazulu okanye yayifuna ukusindiswa ke else ungalenga nje ngaloo ndlela. Hayi, ukufuna nani namntakwethu thengisa ngezinto lezi. Uphendoni. Ndifuna ungixelela abangcwele nalezi sinazo ayizo zethu. Sinomnikazi wazo. Noma ungasisitshebe yazi ungasisitshebe kodwa kutshebe bangabe enjalo. Isuke engqondweni yakuba mina sisitshebe uphile kula level yamahlweni ngoku sisitshebe. No uyazazi kunezinto zonke. But xa ngisithi uphila kula level inhliziyo yakho izoba kula level yamahlwempu because ubuhlwempu uyabazi usuka kuyo. Ukhuphe unike. Ukhuphe unike because bathi la bawuqalanga wayithi iBhayibhile banoyolo abangamahlwempu ngokomoya. Hallelujah. Ndingadela ngixolisa ngeke. Ndifuna verse 3 ngolesho. Bekani indlebe nize kum phulaphulani nithambe bo. Bekani ntoni? Sicela ingani ngoncolo. Thobani indlebe zenu nize kum yivani uphile umphefumulo wenu. Thobani ntoni? Indlebe zenu nize kubani? Now thina sokwenza lento ukuthi nibomini benu iphile imiphefumulo.
Iclean ke lento bangcwele. Indlebe ke uyakwazi uba uyiphakamise. Mhlawumbe kuthethwa izwi uyayazi uba kuthethwa nawe. Ubethe ngoshiya. Ungengongathi awuvanga ngoku uyivileyo laa nto. Ngokuqinisekileyo bangcwele ngoku umfundisi athethayo. Ukuba uyayithatha le nto ayithetha izisayo kuwe by faith noba uyayirejecta. Iphawa yokusebenza kwayo ikwakuwe. Yena wenzile wakho umsebenzi alotyala lakhe. Usivuthele intoni? Isikolo. And umsuka bambothi wenza umsebenzi. Unguwothi wena orejectayo. Kweli xesha siphila kulo sine-problem sisipho yokuba indlebe zethu sithi siziphakamise. Ikhona laa nto yokubana umntu athi bekuthetha into ethile enkonzweni kodwa mayingenziwe. Udibana nomzalwane senza le nto. Hayi nomzalwane, yho ibithe yazi kandive ketala. Ufumaniseke into yobana uzahamba hamba uyiva ebeyivile laa nto. Cha uzixelele uba akazuthi akaziyenza. Kuyenzeka ke bangcwele into yobana thina singabantu ezinhlizweni zethu uThixo asipha amandla oba sibe nayo sike sibe nefocus xa kuthethwa ilizwi. Because ilizwi likaThixo lizise impiliso kuthi, lizise zonke izinto kuthi. But if awukwazi le nto ukuthi Nkosi yam, but le nto is about you, it's about you bazalwane. Uba uyafuna nokuncedakala xa kuthethwa izwi. Uba inhliziyo yakho iyafuna ukuyiva le nto, awuzumvumela uSathane xa ekusaba Shoprite kuthethwa izwi. Awuzumvumela uSathane xa ekwenekisa iwashing uthulisa impahla xa kunetha phandle ngokuthethwa izwi. Bangcwele ipower yokuva ilizwi likaThixo ikwakuthi sincedwa nguThixo. Amen. Bangcwele uyayazi into yokubana uyathetha sinikezwe igunya lokuthetha nantoni ebomini bethu idedededa yenzeke fabi yenzeka. Amen. Ube uyakwazi ukuthi yazi bangcwele usenona uvela athi mchithi nje ispirit esiphambene engqondweni yakho. Hayi uthi ayiswa. Ngeke uthi ayiswa. You mean ayisuka kumsathana. Ngoba nako uyabaleka la ibizo kunhlonda izoba le nto uthi xa ufuna ukuyenza. Ndifuna ke bangcwele sinke sinento ethi each and every time singena endlini kaThixo kukho into uThixo afuna ukuyenza ngathi. Siyasusa imithwalo, siyaqeqesha into yobana who is God. Sikwazi ukuthi noba sehlukene sikwazi into yokubana sikwazi ukuzimela uba yintoni elindelekileyo kuthi. Le nto ufumasa into yobana ikhola limeli kwalo lixelelwe bangcwele Nkosi yam sisihlehla usathetha apha into yoba ukuba abantu bangasoze bayimele la njengoba umntu akhetha ujeje ebulayo inyaniso yapowerful uyithetha le into ethi ungakhetha usekuthiwe mhlawumbi umzekelo ufe unothixo. Because xa ufe unothixo ithi iBhayibhile banoyolo uthetha ngeNkosi ezulu banoyolo abafaphi enkosini abafela enkosini. Hayiso so hallelujah. Bathi bangcwele kwexesha uThixo makasinikeze amehlo abonayo. Laa nto ipower yalizo iyeza because necorona iqale eChina yazongena apha but nalapho kudingeka amakhola aliqelile. Because ndibona into lekhona nelekhona idemonic lekhona. Idemonic. Amba idemonic ayinoyeka lo uhleli naye. Ivele iye komntu oziprojector waziprojector adashele asele umuntu namayeza angamkhusela ukuthiwa yintoni kanene la ndikhusela ithi INH ukhusela into engekhona engekabikho but yayithi uyayikhusela but ngenxa yobana benza ngokobulumko babo hayi ngokobulumko bukaThixo. Asoke bathi abo bangcwele ndiyifundile manje ayibona. I remember the day bangcwele ndinephupho isaqala le into eyenzekayo ndandisengathi sesibhedlele ndihlele ngesigulane apha but njengoba ndihlele nezi sigulane ingathi njengokwathi kukhona ibhedi eziphaa kwelaa cala kuphinde kube khona ibhedi ezifole kweli cala but into yoze ingathi apha sonke sinezilonda
sizawulenga singabantu bedressing abanye banamanxeba singabantu bedressing but into ebelenzeka ngathi mna njengoba ndilapha nje andiguleli uba noko ingqondo yam ingasebenzi ndibone umisi aqale kwesokuqala isigulane faka isitofu esinye asikhuphe aphinde awungena kwesinye isigulane afake isitofu sinye asikhuphe aphinde awungena kwesinye isigulane esaqhuba njalo akekezi kweli cala lethu waphinde wathetha lanto kuthiwa igozi ezinto zodresa nje befake laa nto ke wafaka laa nto ibhetadini abhutyabhutye ombutyana aphinde athetha laa nto bebhutya ngayo aphinde awubhutye omnye so into eyenzekileyo ke ngoku xa isiza kuthi ndathi hayi mntakwethu ukudela ndikujonge but xa uba ndikwimogule ndithetha ubone laa nto othetha ingathi ndisik nyhani hayi kuthetha ingathi ndasukuma ndama ngeenyawo ndathi not me ndibonile le nto isuka phaa ndifake into enye okokoko ndema kum ndathi no andiyiceli kuba ndisicele esi sitofu and secondly into ebhele yenzeka uyayazi uba bebeyazi laa nto bebeyenza because baze kum obamanezagungela kum athi sicela uba wapasha kodwa kuthiwa ndisingayithethi iyaziwa imanagement. So since then xa ndicinga le nto I think ndikubalele last year xa ndicinga le nto nkosi yam bazofika kwathiwa kwele vaccine heyi umoya wam angivumeli but mna ndivele ndacinga ngale nto le vaccine after kwenzeke latsho ndacinga le nto vaccine into yobana uthi usale nakuphi iphulo lokudistroya abantu abagqibethungetweni but njengekamakholwa anamehlo abonayo anendlebe ezitheni ezivayo ayikho bangcwele basikhulula ukuva izwi likaThixo senze lona sizawuxhamla ubomi ngokuthoba intoni indlebe thoba indlebe umamele engqokele because akho nto ililiwa ngathi kukumamela nangobuthongo ukumamela kuyathiwani kuyalinda ingakumbi ukumamela izwi even ndiyakhuthaza into yobana noba mhlawumbi kungekho enkonzweni khakumamele uba bekusithwani because kole nto imisishileyo abazaninoza banceda wena ungabambivi engazokunceda and umamele attentively bekusithi uyithini le nto noba mhlawumbi ayizuzinakaphawa but uThixo uyakwazi uba akurevilele akutyhilele into yobana le nto bendithile bazalwanini ibithetha ukuthini na ndinento ethi bangcwele abesibengazenza because asizosindiswa enye into but sizophulaphula sizosindiswa kwintoni ukuphulaphula kwethu ukugqibela kwabangcwele uThixo uthembekile nakwabamthembayo uyathini uyathembeka ndithi ndigqi kancinci I think bekumandeni ndiyayitya Pastor John into enzekileyo ndiyabuyela usibe bethetha uThixo uyaziprotect into zethu but akaprotect nabani amen xa funeka umbedla ityile kuwo izawuthini uyazithini uThixo izinto zethu uyazikhusela uyayazi bangcwele into yobana xa ugiva uyainvesta uinvestela number one even nenzala yakho uthi ifamily zethu siprotecteke ngale ndlela sithi aprotecte even bangcwele nabantu aba-around you ubusemsebenzini babe-protected ngenxa abantu njenxa yakho amen nezinto zakho zithini zikhuseleke ngenxa yentoni yokuthembeka nje kwakho mamelani bangcwele ithi le nto ndiya entawuni xa ndifika ke ndipelezithu zeziro zaseshoprite niyasesibhalo fike ndibeke ephasela kham thunyela umbona ke wenkukhu ndithwele apha 10 kg ndithi xa ndifika apha ephasela kham athi lo bhuti egqabutela umbona khawuxeliselo lepha kusejuleni funeka ndijike ngemnyama ndishiye ezinto zam phoke ndibeke kwikhawunta yasephasela kham xa efika omnye ubhuti olayithela omnye usisi ube wasuka eza plastic zam wazifaka kulaa thobi le aphathela ngayo lo sisi xa ndifika mna iplasi yamazikho shebe plastic enye nelicamba lonke
bangathi Nkosi yami ezibalulekile nazi baba kwezaphathizile into evele yenzeka bangcwele ummangaliso uyazi enhlizweni yami ngengaphola kwabakho ithemba ethi ukuba leyo langazi ndethi into yami ndikayincamba ezibonakala ipi plastic edolophi uphithizela abantu dema but inkonba Nkosi yami not bekumthandaza but bekhona esa spirit sokuphola ndithi kanjoma ingathi manje ehamba fani ake ndibone plastic yami ngithe wethu ngemazayo but uThixo wenza umangaliso ndathi ngizamile pha usisi wabe yo yini Thixo ayoyami le plastic lo sisi usibone lo bude bemlayitshela uvele wazilayitsha lo sisi uswakwe ikaravane ngapha yasebenza kuyo ngapha kwendlela webuya wabuya ngale plastic hayi ayoyami le plastic andijobele ayoyami andisibi Nkosi yami nansi le plastic dad khona umuntu asekhaya eyami le plastic ngabe ngikhomba yena ka understand aka understand uvelo athi bangcela uThixo unamandla yazi ungcumutheke pha babathi makayisisi ebantu abantu bangakhola abanenza bathi pha nayo sekeze abantu sekeze uThixo because thina sikholwa kuye xa sithembeke nathi lahlekwe bazi bokuyibona into bayonke lemihla bathi lahleke nemali leyanqamba mayilahleke khona ikhona ndithi ntsatho ngeleyo into vele yenzeka kodwa ikanje ndithi hayi my sister khola wena ndicela ukulandela uze nene ayikho esibili ndicela ukulandela ke sisi ndiye kulaa ndawo usuka kuyo hayi kasekhaya khona hayi andiqombi khona ngathi hayi khona umntu asengandicela uya xa ndifika nantsi enye athi ke yo kwayena ive yabona uqala esambeni iminyaka nansi le plastic yoya xa ndifika kona ubela kudana protocol nansi plastic wathi sisi uThixo umthandaza mkhulu yazi mina bengingasaveli novelana nawe ndivelana nawe because let's what's it number 1 wenza uxoxa number 2 funa mangibhalele isiplastics imisebenzi athi ndithi ke bangcwele xa sikholwa siphila siphila ubulungisa asingisithi nasona nabantu bayasinda amen bendala manje nje bangcwele umshmayeli magesi wake bisi Wakebisa